No, kui meie mõtleme oma käsite ajaloole, siis juba 1370. aastatel oli Tallinnas teada umbes 70 eriala käsite meistrid. Kus juures mõned erialad sellest ajast peale on ka välja surnud, aga mõned ilmitsevad tänini. No milliseid erialasid enam ei ole? Näiteks meil ei ole enam turviseseppasid ega mõõgaseppasid, sest et ajad on muutunud ja no, mis puudutab mõningaid teisi erialasid, siis võiks öelda, et keskajal pandi neile alus ja nad ilmitsevad siia maani. No näiteks, kui te lähete Katariina kildi või siis lähete te meistrite õuevene tänavas, siis te võite näha, kui huvitavaid kunstipäraseid tooteid valmistavad meie nahade kunstnikud ja käsitöölised. Samuti te võite näha väga huvitavad keraamikat ja muidugi, mis meil tegelikult ka väga hästi õitseb läbi sajandite. See on metallehistöö, eriti just hõbesepis ja ehted, mida on meil Eestis võimalik jälgida tõesti. No millal see hõbe meil massiliselt kasutusele tuli umbes 1000 aastat tagasi. Sellest peale kogu aeg iga sajand on midagi huvitavat välja mõelnud ja loonud. Ja samal ajal meil on ka siin praegu ju olukord niisugune, et paljusid nendest inimestest, keda vanasti nimetati käsitöölisteks, nüüd nimetatakse kunstnikeks ja tarbekunstnikeks. Aga mis on muutunud oluliselt, see on nagu nende meistrite ja inimeste nagu teatud enese hinnang või ühiskonna hinnang neile, kui vanasti oli niisugune arusaam, et oma töid ei pea kunstnikud oma nimega märgistama või signeerima, sest heade meistrite nimestik on taevas, et issand teab, nagu nii. Aga tänapäeval on see isiksuslikkus ühiskonnas hoopis jõulisem, kui oli see vanasti. Vanasti oli ühtekuuluvuse oli olulisem, nagu öeldi, et vennad issandas, jõed issandas ja ametivennad, ametiõed. Nüüd aga on tihti peale see, et sinu üks looja isiksus on nagu tähtsam, taust nagu pole nii oluliseks peetud, aga teisest küljest me võime siiski seda imetleda tagant järele, kui oluline oli sellise inimliku ja loomingulise solidaarsuse seisukohad nende käsitööliste ühendused või käsitöölametid või tsunftid, kus näiteks iga kvartal pidid nad koos käima koos oma abikaasadega, kes ei tulnud, see maksis trahvi, kui keegi suri või ei raskesti haigeks, siis teised pidid teda aitama ja tema lapsi aitama ja kui keegi suri, siis ka matusele minema, muidu trahvi ähvardusel. Ja see kõik aitas, et teatud eriala inimesed, meil oli tõesti selline ühtekuuluvustunne, nagu on ütleme meie päevil mõnel niisugusel hästi toimival perekonnal või suguvusal, kus kõik teavad kõiki, suhtuvad üksteisesse hästi, keegi ei püüa teisele nii-öelda jalga ette panna või takistada teise edu, vaid tunda rõõmu, kui teisel läheb hästi. Nii et ma usun, et sellest vaatevinklist on meil tänapäevasel 21. sajandi põlvkonnal õppida mitte ainult seda käsitöö meisterlikkust, vaid ka seda eetikat, seda inimliku kokkukuuluvuse tunnet, mis on ju tähendab iga kogukonna ja ühiskonna nagu aluseks. Lähtudes muidugi sellest esimese aluspunkt on perekonna ühtsus ja kokkukuuluvus, teine on siis sinu ameti vendade ja hõdede kokkukuuluvus ja siis läheb juba laiemalt linlane ja või külaelanik või siis riigikodanik ja rahvusesse kuuluv. Ja tegelikult kui nii võtta siis laias plaanis, läheb see ju laiali see nagu lehvik üles poole ja meie peaksime praegu tänapäeval olema vist tallinlased juba niimoodi häälestatud, et meie oleme nii eestlased, kuid me oleme ka eurooplased ja me peaksime edaspidi hakkama mõtlema, et meie oleme ka maailma kodanikud, et ka meist sõltub see, kuidas toimub areng nii hästi Eestis, Euroopas kui ka kogu maailmas. Nii et see oleks võib-olla kõige niisugune
globaalsem mõte, mis mul tekib seoses sellega, kui ma mõtlen kunagiste Tallinna käsitööliste ja teiste käsitööliste nii-öelda siirale ameti vendlusele.